Tere õhtust, head televaatajad, pokkerisõbrad ning tere tulemast uuele PokerStarsi The Big Game hooajale. Me tõepoolest alustame taas, oleme teiega sisuliselt terve aasta jooksul ning tänane koosseis uue hooaja esimene on teie ees. Jah, te ei eksi, ta on tagasi. Phil Hellmuth, Poker Brat, $100,000 sisseostustäkk. Joe Cada, mõne aasta tagune maailmameister, tema sisseostustäkk samuti 100 000. Hiljuti ATV õnnetuse läbi teinud Phil Laak, kes on ennast ostnud sisse $100,000, aga tundub, et selles õnnetuses ei saanud viga mitte ainult käsi, vaid ka pea, vähemalt soengu järgi saab seda järeldada. Siin samuti meie vana tuttav David Williams, Pokkeri Pro, samuti $100,000 kulutanud, et ennast mängu tuua, ning Bill Perkins, kes ei ole pokkeri professionaal, kes on ettevõtja ärimees, on tulnud ta investeerimispangandusest, tegelenud IT-ettevõtete startupide kokkuostmise ja müügiga, tänaseks jõudnud otsapidi ka Hollywoodi, produtseerib filme ning nende viie vastu mängib siis selle nädala Lewis Cannon püssirahutünn David Fishman. See mees tuleb Arizonast, ta on matemaatikaõpetaja, ta on 35 aastat vana, kaksikute isa. Ta põdes nooruses luuvähki, kuid on tänaseks täiesti paranenud ning rääkis ka siin oma sissejuhatavas intervjuus Amanda Ledemanile, et see, et ta nooruses on vähki põdenud, on pannud teda elule hoopis teisiti vaatama. Ta hindab iga päeva hoopis teisiti, hoopis väärtuslikumaks ning loodab ka sellest mängust kahtlemata teenida ning läbi selle nii oma perele kui endale parema, ilusama tuleviku teha. Reeglid on siis Lewis Cannonile lihtsad. PokerStars on andnud mänguks kaasa $100,000. Kõik, mis mängija üle selle teenib, jääb talle. Pluss hooaja kokkuvõttes saab mängija siis ka nii-öelda PokerStarsi poolt välja antud eripreemia, milleks on PokerStarsi Põhja-Ameerika turnee pilet, mis on samuti ligi $50,000 väärt. Siiamaani edukaim Lewis Cannon on olnud Nadia Magnus, kes siis möödunud hooajal läks saatest $63,300 võiduga. Phil Laak on siit leidnud tasku paari, tasku 6, teinud tõste 800 väikese ning tulnud sellega mängu. David Williams maksab kinni selle 4-5-ga. Lauas 3-2 poissi. Näeme, et see Laagi 6 paar endiselt peab ja hästi peab. Williams panustas 1700, Laak maksab selle kinni, nüüd tuleb lauda S, see võib kedagi murelikuks teha, aga mine tea, Laak endiselt juhib seda jaotust. 42. Ja Williams tšekib, Laak ründab, David Williams koheselt ka loobus. Ja Phil Laak on tänu nii-öelda vigastusele, tänu invaliidi staatusele selles koosseisus raskustes, peab ta kõik oma kaardid nii-öelda ühe käega ära vaatama, aga ju ta saab sellega hakkama. Ning meeldetuletuseks teile siis ka suure mängu reeglid. Kokku mängitakse koosseisu jooksul 150 kätt. Enne flopi panustamisel tuleb arvestada pangalimiitidega, peale flopi limiite pole, blindid 200 ja 400 ning iga mängija peab arvestama ka iga ringise antega $100. So what exactly happened? Okay, so what happened was nüüd räägib siis Phil Laak sellest ATV õnnetusest. ATVing with a group of guys in Oregon, and out of nowhere, I was going like 30-40 miles an hour, and out of nowhere on the sand dunes, there was air underneath me, like in the cartoons, except instead of hanging and like thinking what to do, I just started sinking like gravity would have you. And it was a 28-foot, 8-inch cliff, and I just 40 miles an hour or so just bit it. And 1200. A lot of damage to the body, but I'm healing super fast. I mean, not good that you got an accident, but no nii, ma usun, et saite sellest selgitusest aru, mis siis juhtus ATV matkal. There you go, kid. Take the money. Suurel kiirusel suhteliselt 670 kilomeetrit tunnis. Liivatüünist alla, aga kokkuvõttes tuleb öelda, et mehel läks vist isegi hästi, et ta ainult murtud rangluuga käega sellest pääses. Oleks võinud palju hullemini minna. Ja siin ta on jälle actionis. 9-4-5 flopis. Näeme, et Bill Perkins on saanud 5 pihta
juhib ka seda jaotust, turn check itakse läbi, veel üks kordus tuleb lauda 8. Phil Laak ründab 3200 tema panus, vaatame kas Bill Perkins maksab selle kinni, vilistab vaikselt oma ette. Ei, loobub kaartidest ja selle agressiivse liigutusega Phil Laak võtab panga. Näitab ühte kaarti. Let the other one be a mystery. You're the only one that can still win them all, Phil. I'm the only one left. I'd rather you didn't. I have to win at least one hand, okay? Just at least one. He's 2-0. Well, I'm glad you made it here too, Phil. I've always wanted to play with at least one Phil, and now I got two, so I mean, that's just awesome. Ja David Fishman siis ütles, et tal oli terve elu unistus mängida ühe Philly vastu, nüüd on siin lauast 2 neid isegi, et see teeb tal olukorra veel paremaks. Aga muidugi tema põhiülesanne selles koosseisus ei ole mitte niivõrd Phillyde vastu mängida, vaid just nimelt raha teenida. Teisalt aga jälle, kui see peaks tal õnnestuma just nimelt Phillyde vastu, siis ei ole ka ju paha. Täiesti ükskõik, kellelt ta suudab raha ära võtta. David Fishman on suhteliselt agressiivne mängija, mida tõendab kas või see liigutus, et ta näiteks 8 poisiga limbib panka sisse. David Williams tema taga 5 paariga kaasas. Dislocated elbow, shattered wrist, trigeminal nerve damage right here, 35 stitches around my eye, and actually I'm getting surgery to my eye check. Ja flop siis 6, 9, 10. Näeme, et Joe Carter tabas kõige paremini. Kõrget paari, tal on hea kikker. Kõrget paari tabas ka Phil Laak, aga tema kikker on madalam. Näeme, et Laak, Carter ja Fishman on sinna jaotusse ka jäänud. Fishman ründas ka edasi, olles enne flopi agressiivne, on ta seda ka jätkuvalt edasi. Nüüd kaob siis sellest jaotuses Joe Carter, Phil Laak ja Joe Carter on mängus veel üks 10, korduse näol tuleb lauda. Näeme, et Phil Laak juhib 32. kahte otsa. Reatõmbed on siin Fishmanil, ilmselt seda ta jahib. Panus 3200. Ei taha Phil Laak oma 9 paari veel käest lasta. Pank on 8600, aga selleks, et vaadata ka Riverkaart ära, peab ta maksma 3200. Nüüd ta selle tegi, Riverkaart tuleb siin lauda, see on äss, see ei muuda asja, Phil Laak on asja võitnud. Tšekkis, kas julgeb David Fishman veel rünnata? Ründab, teeb panuse 10 000 ja vaatame, mida kostab selle peale nüüd Phil Laak. I don't have a 10. And you're betting 10. That's probably a bad spot for me to be in. Just, Phil Laak ütleb, et mul ei ole 10 ja see, mida sina teed, on seal, et sa panustad 10-le ja see on mulle halb koht. You want me to show? Yeah. First hand I'm in, you want me to show? Yeah, if I fold. You gotta pay. Nah, I don't know. We'll see. If I show what you show, I'm folding. I fold. I fold. Now if I show what you show? No. Ja David Fishman on... If that was a bluff, sir, that was a well-bold bluff, because I did not have a 10. Phil Laak loobus sellest jaotusest ja David Fishman itsitab vaikselt pihku. Hästi mängitud, hästi mängitud. See oli julge, siuke rasvane bluff, nagu Phil Laak seda just nimetas. We are 10,000 people in Brazil, holding our breath. We are alone. We are all in. We are poker. Ja siirdume tagasi kohe lauda. Meie järjekordsed nii-öelda päris lahingud Big Game'is on taas alanud. Selle üle on minul isiklikult ainult hea meel. Nauditav on vaadata niivõrd kaasahaarvat mängu. Aga siin David Fishman siis räägib endast ise. So I teach math at Arizona State University. Go Sun Devils. Being a teacher in today's society is not the easiest thing. Don't get paid an excessive amount. Lately, in my home state of Arizona, there's been a lot of budget cuts. I actually got furloughed last year, took a big hit to my paycheck. So
This opportunity to supplement my income and then some is definitely an opportunity that can't be passed up. I got to go sit with those guys and do everything I can to grind my way to a big payday. I've been married for 8 years this coming October to my beautiful wife, Stephanie. So I met my wife online through an online dating service, and actually you have to pay a subscription in order to be able to even write to people on there, and I decided I never wanted to do that until I read my wife's profile. I paid the $20, and I wrote to her and said, I just spent $20 to write to you and nobody else, so you better be worth it. And best $20 I ever spent. And now we have 2 beautiful kids, twins, boy and a girl, and I am here to play for them. No soovime talle kahtlemata edu mängu jätkumisel. David Fishman on siin oma naise ja oma armsate kaksikute pärast. Kuulsime siis, et elu ei ole tal hetkel just kõige kergem, kuna Arizona osariik, mille ülikoolis ta matemaatikaõpetajana töötab, on viimastel aastatel tänu majanduskriisile pidanud erinevaid kärpeid tegema. See on pannud pauguga tema isiklikule eelarvele. Kuulsime ka väga liigutavat lugu sellest, kuidas ta tutvus oma tänase abikaasaga interneti nii-öelda siis Kosja kontori, kui nii sobiks öelda, kaudu. Ta luges sealt oma kaunitari profiili, iseloomustust ja maksis $20 ning kirjutas talle ja ainult talle, et ma kulutasin just $20 ja ma loodan, et sa oled seda väärt. Kõlab küüniliselt, aga minu jaoks on see suhteliselt romantiline. Väga romantiline oleks kahtlemata ka see, kui David Fishman sellest mängust suure võiduga lõpuks läheks. See kindlasti rõõmustaks tema peret, kelle eest ta siia võitlema on tulnud. Aga praegu on sellest muidugi väga vara rääkida. Nii, flop on 3, poiss 5, Phil Hellmuth ja Bill Perkins on lahingus. Bill Perkins on tõstnud 15 000 Phil Hellmuthi panuse 5000 peale ja Bill Perkins üritab nüüd Phil Hellmuthile naha vahele ronida. Why? Why not? Why would you do that? It's not right. It's not right. Turnist tuleb lauda 6, Phil Hellmuth on juba öelnud, et ta tšekib ja Bill Perkins, kellel raha on, ründab 20 000. Ja masin käib. Ja ta tahab just nimelt selle suhteliselt nii-öelda nagu lõdva kuuli suhtumisega siin lauas kindlasti Phil Hellmuthit närvi ajada. Phil Hellmuth maksab selle panuse talle kinni. Hellmuth on endiselt veendunud, et tema 10 paar peab. Nüüd tuleb lauda 2, see ei ole hirmus kaart kellelegi. Näeme, et Perkins on selle jaotuse kaotanud. Lauas on juba $76 800. Perkins on olnud siin agressiivsem. So Phil, I got a question for you. Do you think that technology is the cause of humankind's problems, or do you feel that technology will be the salvation and the cure to people's problems? Ja küsib nüüd midagi täiesti mõttetut, üritades selle omapärase filosoofiaga Phil Hellmuthit närvi ajada. Kas tehnoloogia on inimkonna hädade põhjus või vastupidi väljapääs? Guess he's a robot. Ja nüüd pöördub David Fishmani poole, et näete, Phil Hellmuth on robot. David Fishman viisaka inimesena ütleb, et mina siia vahele küll ei tule, see on teie rida. Bill Perkins tšekib nüüd ja näidatakse kaarte ning selgub, et Phil Hellmuthi 10 paar oli tugevam ja Phil Hellmuth võtab siit korraliku panga. Oh, that would have been salty. Phil Hellmuth holding on with the underpair. I should have said something. He would have bluffed again. So Hellmuth picks up the win, but Joe, I want to focus on the loose ja cannon. nüüd räägivad siis Chris ja Joe kolleegid David Fishmanist. Õigemini sellest, kuidas David Fishman nende arvates mängib. After watching him execute that 3-barrel semi-bluff a few hands ago, David Fishman's best bet against this lineup may be to temper that urge for aggression
and carefully pick his spots rather than be ja the Joe table maniac. ütleb As an siis, amateur, et he'll get away with David that for a Fishman on while, siiani but eventually mänginud someone's bound to be päris curious. kenasti, toredalt They'll wanna see if agressiivselt, David aga Fishman lives up eriti to his vaadates name. võib-olla seda hiljutist jaotust, kus ta siis tõepoolest Phil Laagi vastu üliagressiivselt põrutas, et äkki ta peaks pisut nii-öelda pidureid peale panema, jääma küll agressiivseks, aga paremini kohti valima, sest varem või hiljem keegi nendest profidest hammustab ta läbi ja teeb talle sellisel juhul haiget. Näeme, et peale seda, kui Phil Hellmuth siin ennast nüüd õnnelikuks pidas, üritab Bill Perkins endiselt teda endast välja viia, mõnitades teda sõna otseses mõttes. Joe Catta, world champ, ladies and gentlemen. World champion. Folding like the best of them. Laag, Hellmuth, Fishman, Williams, kõik on mängus ja me saame siis praegu pisut higistada koos Lewis Cannoniga. Me ei näe vastaste kaarte, näeme ainult David Fishmani kaarte, näeme David Williams läheb. No hästi on tabanud David Fishman suhteliselt kõige kõrgemale paarile pihta saanud. Kõik, kellel ei ole ka viga, peab kartma põhimõtteliselt ainult ässa, mingid muid kombinatsioone, aga hetkel ma usun, et ta kombinatsioon peab. Nüüd üritab siis David Williams viisakalt Bill Perkinsile mõista anda, et ei ole tark segada teist mängijat, kui ta on nii-öelda jaotuse ajal mängus ja mõtleb oma võimalikele käikudele. Ja nüüd ütleb täpselt. Phil Hellmuth põrutas praegu vastu korralik nii-öelda kontralöök Bill Perkinsile. Et ma olen siin keset jaotust, et ei ole viisakas keset jaotust, just kui me omavahel ei mängi rääkida, aga kuna sa oled amatöör, siis ma saan sellest ehk aru. Nii, turnis tuleb lauda 2. See võib muuta kellegi ettevaatlikuks, aga samal ajal me ei peaks selle Phil Laagi võimalikke käsi väga kartma, igal juhul võtab Fishman ettevaatlikult, tšekitakse läbi mõlemapoolselt see turn, see peaks praegu David Fishmanile kindlasti reetma, et Phil Laagi käsi ei ole just maailma kõige tugevam, arvestades ka eelnevalt toimunud Riverist lauda 6, see ei ole ohtlik kaart, ma usun, et Fishman on praegu kindel, et ta on selle jaotuse võitnud, näete, Laag tšekib veel, ja tšekib ka Fishman, otsustab juurde mitte lükata ja võtab siit selle panga. $39,000. Ilus korralik kamps David Fishmanile. I think you got a call. I think you would have got snap called. Ja head sõbrad seal telekate ees, oleme tagasi meie tõepoolest fantastilises pokkeritoas Las Vegases, mängitakse 10. jaotust ja siin siis teevad Bill Perkins ja Phil Hellmuth omavahel need asjad selgeks. Phil Hellmuth siis selgitab, kuidas need asjad käivad. I'm talking about the last hand where he bet 5,000, I was still studying him. David Fishman on leidnud taskust S10. My wife hates this hand. So. Why? Ja väga üllatav, et ta selle käega ei mängi. She does. Bill Perkins on leidnud ässa poisi mastist, teeb tõste 2000. David Williams mastikaardid 3-4, tuleb kaasa ka Phil Laag ässa 5-ga samuti mastist, kolmekesi nad seda potti jagamas siis on. 4-7-8 on flopis. Näeme, et 4 tabamusega on hästi pihta saanud David Williams, aga see paar on väike, et ennast kindlalt tunda. Nüüd tuleb lauda 9, ei muuda asja endiselt David Williamsi 4 paar juhib. At least, at most 2. I say 2. Bill Perkins ründab 4400. Kas Williams usub oma 4 paari?
ja usub, loeb praegu vastaseid hästi. Sellega teeb ületõste koguni 12 500. Phil Laagi jaoks oli seda liiga palju. Mida ütleb selle kohta Bill Perkins? Bill Perkins lõpetas. Miski David Williamsis reetis. Näeme, et Bill Perkins üritas praegu siis David Williamsist äkki vaadata ja näeme, et David Williams on plussis. 3900 on siis tema jaotus praegu, siin ta teie ees on, 41 aastat vana, pärit Houstonist, Texasest ja hetkel siis ligi $50,000 punases. Aga ei ole lugu, mehel seda varandust on, et nii-öelda oma lustiks seda pokkeriproffidega miljonite televaatajate silme all laiaks lüüa. Aga teisest, eks temagi saatus võib veel pöörduda. Me oleme seda ju esimese hooajagi saadetes näinud, kus väga agressiivselt ja tuliselt ja miinustes alustanud nii-öelda ärimeestest asjaarmastajad lõpuks oma mängu positiivseks pööravad. Näete, et Perkins on üliagressiivne, tuleb jälle kaasa täiesti prügikaardiga 8 kuningas tema selja taga. David Williams tuleb 10 paariga sisse, Phil Laak tuleb poisi paariga sisse, Joe Carra tuleb 7-9-ga sisse, Phil Hellmuth 6 kuningaga saab ainult koputada. Palju on mängijaid kaasas ja siit näeme tulevärki. David Williams on pihta saanud 10 setile ja juhib kindlalt seda. Carra tšekib, Perkins tšekib, Hellmuth on tšekkinud, Williams ründab 1600, Laak maksab selle kinni, Carra loobub, Perkins loobub, Williams ja Laak on jäänud mees mehe vastu, mano a mano. Nüüd tuleb lauda üks emand, see ei muuda asja, Williams nii tšekib ka Phil Laak ja 6 on ka selles mõttes mõttetu, et David Williams on jaotuse võitnud, aga kindlalt ta ennast ei tunne. Või lootis siis, et panustamise töö teeb tema eest ära. Siin Laak kartis ilmselt siiski pigem seda masti, aga selle panga võttis endale. I could have lost more, I think. I played that hand a little careful. Ja Phil Laak arvab, et ta mängis seda jaotust liiga ettevaatlikult, et kui ta oleks olnud selles agressiivsem, et ehk oleks talle edu toonud, ma kaldun pigem mitte uskuma. David Williamsil oleks olnud väga keeruline oma 10 setist lahti lasta. Oleme tagasi lauas ja näeme invaliidi Phil Laaki Joe Carraga sõbralikus vestluses. Ja nii kaua, kuni raha laua keskel ei ole ja mehed sedasama potti või selle eest õigemini ei võitle, on see täiesti normaalne. Ei ole see ju sugugi keelatud. Tore suhtlemine ongi see, mis sellest mängust niivõrd fantastilise teevad. Mängitakse 20. jaotust. Tuletan meelde, ühe koosseisu jooksul mängitakse kokku läbi siis 150 jaotust. Joe Carra on leidnud mastist 60 ja tuleb sellega ilmselt kaasa. Tuleb minitõstega 1200. Äss on üks kaart. Näeme ka teist kaarti kohe, see on kuningas. Phil Hellmuthil on väga tore stardipaar. Stardi kombinatsioon, siis nii on vist korrektsem öelda. Aga üle ei löö Joe Carrat. Maksab vaid kinni, kas David Fishman ässa 3-ga otsustab kaasa tulla. Jah, tahab ka oma võimalused ära vaadata. Nii, ja Bill Perkins võtab väga agressiivselt ohjad oma kätte ja ründab kogu poti ulatuses 7200, pank on juba 12 000. Phil Laak suure pimedal ei mängi, Joe Carra loobub samuti. Nii, ja nüüd tõstab omakorda Phil Hellmuth ässa kuningaga. Sai, mis tahtis. Või kas siis hakkab siiski kahe mehe vahel siin, Bill Perkinsi ja Phil Hellmuthi vahel miskit toimuma. Miski keeb nende vahel. David Fishman kadus sealt. Selles sogases vees see matemaatikaõpetaja kalastada, nagu ta perekonna nimi ehk sellele viitaks, pigem ei julgenud. At least know I don't have a pair of nines.
Come on, man, you can't fold. You're the businessman. Ja Phil Helmut üritab praegu Bill Perkinsit lauda saada. Ja see oli kutse tantsule. Sa ei saa ju kaarte foldida, sa oled ärimees. I don't know. Could that be the double reverse psychology, whatever? Okay, I'll ask you the question. Do you think that Yes, the answer is yes. No, do you think that technology is the cause of man's problems or will be the solution to man's problems? Ja sama küsimus, sügav filosoofia, teist korda uuesti. Ja nüüd on siis Phil Helmut valmis ka vastama. That's my answer. That's your answer. Okay. Et tehnoloogia annab inimkonnale palju selliseid võimalusi oma murede lahendamiseks, mida minevikus ei ole olnud. Sama sügava filosoofiaga Phil Helmut vastas. Ja Phil Helmut selle pangaga võttis. I believe that's true. I got a fold based on that answer. I smooth called an upfront raise and then just repopped everything. Forget all that. You're too happy. Forget all that crap. I gotta be strong. Aga praegu Phil Helmut veel naeratab ja tabel on siis praegu siin. Phil Helmut juhib $51,800 David Fishman $32,000 plussis, David Williams 1,9 plussis, Joe Cara miinuses, Phil Laak miinuses ning Bill Perkins $54,600 miinuses. Kõige rohkem on mul muidugi hea meel David Fishmani hea sõidu üle, hetkel $32,000 plussis ja näete, siin on siis tema ees see, keda ta taga ajab, Nadia Magnus $63,600, siiani parim Lewis Cannon, tuletan siis meelde, kokkuvõttes parim Lewis Cannon teenib PokerStarsilt ka preemiapileti Põhja-Ameerika pokerturniiridele. How far, would you push yourself into the future and how far? Like I would in a snapshot, 40,000 years. Let's bring me there. Let's see what's going on. I hope there's food. You know? Now wait a minute. If 40,000 years the planet were like a fireball and you died instantly. Tundub nii, et kõik mängijad on siin praegu Bill Perkinsi seatud lõksu astunud ja filosofeerivad ja mõtisklevad inimkonna tuleviku üle. Phil Laak hakkas praegu arutlema selle üle, et ta läheks hea meelega vaataks, mis toimuks maailmas 40,000 aastat meie ajast edasi. Because I know that because I'm in a pretty good position right now. Kõige hullem, et teised tulevad selle sõbraliku mõtisklusega kaasa. Don't breathe. They have some other source because there's no air and you just 40,000 years. What if the average height's like 10 feet and like his micro man. And everybody's super smart, you know, and all of a sudden you show up. Broke. None of the women are interested in you. Nii, maistist 2 ja ema on David Fishmanil, sellega ta siiski ei tule kaasa mängima. Nii, nüüd on Bill Perkins leidnud taskust kaardid, millega ta, kui kõik tema jaoks kenasti läheb, võib oma olukorda selles mängus konkreetselt päris hästi päästa. Parimat kombinatsiooni ei ole võimalik ette kujutada kui ässapaar. Ja täpselt nii, tõepoolest on see raiskamine, jääb üle Bill Perkinsiga nõustuda. I had the 4-8 of spades. Perfect timing for somebody to try and pick on me. Ei õnnestunud Bill Perkinsil selle jaotusega mehi lauas kaasa endaga meelitada ja võttis vaid minimaalse, mis talle kuulus antede ja pimepanuste näol. 2 aces, huh, Bill? Nice. Just in case the first one wasn't working, I needed another one. Ja näete, kohe peale ässapaari tuleb Bill Perkins kaasa nii tugeva kombinatsiooniga kui 2-5, aga võtab seda palju ettevaatlikumalt, vaid lonkab potti sisse. Williams tuleb samuti 70-ga kaasa, Phil Laak tuleb mastist 4 kuningaga kaasa ning Phil Helmut on 2-8-ga ka mastist oma pimedat kaitsma ning suurel pimedal 4-3. David Fishman saab nii-öelda selle flopi tasuta ära vaadata. Tema on suurel pimedal juba oma panuse teinud. Poiss 8-3, näeme, et 8-le on Phil Helmut pihta saanud ja juhib seda jaotust. Võtab rahulikult, tšekib vaid, David Fishman ka tšekib, mida teeb Perkins, tšekib, David Williams vaatab nüüd oma kaarte, ka tšekib ning tšekib ka Phil Laak,
see läks sõbralikult ja odavalt. Nüüd tuleb lauda 6, see ei muuda asja, Phil Hellmuti edu on suurenenud, nüüd ründab Phil Hellmut, mingit väärtust käele on ju vaja, 2700 panus, David Fishman foldib, Bill Perkins foldib, David Williams foldib ja mida teeb Phil Laak, maksab selle kinni 2700, tal on nüüd tekkinud masti tõmme, muidugi just odavalt enda jaoks saab ta selle masti ära vaadata, aga ei tule seda suurt pääsemist, lauas on 10, tšekivad mõlemad ja nüüd näitab 8 Phil Hellmut ning pank 8000 Phil Hellmutile. Phil Hellmut on praegu suhteliselt heas tujus, eks tal on ka põhjust. Siis kui sul mängus läheb kõik hästi, kui su pank on suur, ei suuda sind ka vastased endast nii lihtsalt välja viia. We are famous. Professionals. First timers. We are instinctive. We are more than meets the eye. We are poker. Ja laua ümber on vaikne, kui Phil Hellmut loeb oma nuppe üle. Ühe käega on tal seda väga keeruline teha. Aga siin ta siis teie ees on. And 7 friends were in Oregon. We rented ATVs. Everything was going along well, even though I was a little bit behind the pack, and we were flying. Then they got out of sight for 1 second. I could have sworn they went straight, but they veered to the right. I didn't catch it. I kept going, and all of a sudden there was no earth beneath me, and I just started sinking right away. I had powered myself over a 20-foot something. I didn't know the something was there. This is what he jumped over. This is my 5th broken arm. And you were broken 2 bones at the same time? 1 time. It's possible I broke my radius and ulna at the same time because I can't really twist at all. Why are you in the hospital? Because I'm not stronger than the earth. The earth beat me in a race where I smashed into it. My durableness showed through in that I can take 20-foot, 30-foot cruising through the air and smash into the earth and still live, proving once again that humans are tenacious. The real quick summary of my damages: 1 broken rib, a shattered wrist, slight metatarsal damage, 1 dislocated elbow, orbital plates that hold the eyeball in place. It got smashed, and then the worst thing is I have the trigeminal nerve. It was smashed pretty bad, and I can't feel anything. My whole body works except for my arm, which will fix, and that's it. Every time I feel the pain and the numbness right here, I go, wow, I have 20/20 vision. I can walk around. I am not brain soup. I know who I am. I feel great. And I don't know, I go into manic happy mode once I realize how lucky I am. Kordan siinkohal ennast väga hea meelega, tõepoolest nähes nüüd ka neid pilte ja seda liivatüüni liivaküngast, mille pealt Phil Laak ennast alla sodiks sõitis, siis tõepoolest tuleb vaid imestada, et temaga hullemalt ei läinud, kui temaga läks. The ground just fell out and I was like, oh my God, if I stay on this but you're up there now, you're tumbling. What's going on? Did the machine just turn straight down? Or No, it was going like this and I said, oh. So the machine's going level at 40 miles an hour and you're And I thought, if I stay on this ATV, I'm going to chest impact, crush my body, it's going to be a mess. So I tried to get away from it and I was going to try and roll and hit the ground away from the ATV, but I didn't get far away enough. And when we hit the ATV from my pushing away had angled this way and then we jambled up again and it pressed up against my elbow and smashed my arm. And the guys that saw it said they couldn't believe my legs went uninjured. They thought my legs were going to be smashed. Joe Karam on üle tõstnud David Williamsi tõste. I tried getting away by pushing against it and I got a half. David Fishman sealt tagant ei mängi ja samal ajal on Phil Laak endiselt hoos toomaks kolleegidele mängijatele mälestusi sellest kohutavast õnnetusest ATV-ga.
aga sellest moraal, Phil, mine pane kirikusse või mis iganes konfessiooni liige sa oled küünal ja ole järgmine kord ettevaatlikum. Ära kiirusta ja jälgi semusid, kellega sa koos matkale lähed. Äkki mõni teine tunneb teed paremini. Joe Cara võttis siit selle panga. Äkki selle saate esimese. Ja näeme siis peale 24 kätt võrdleme Phil Laagi mängu eelmises koosseisus, kus ta osales ja täna. Ja näeme, et eelmise koosseisu protsendid olid selles mõttes palju agressiivsemad kui täna. Ehk on see põhjus, miks tal nii hästi ei lähe. Või on põhjus selles, et ta natukene põrutada sai. Või on põhjus lihtsalt selles, et kaart ei jookse. How long are you going to be in the sling for? This is 6 weeks for the cast, and I'm already doing PT for my elbow. I get 60% use of, like, I can move down to about there before the pinch. Phil Laagile meeldib olla tähelepanu keskpunkt ja nüüd tänu oma kipsis käele ja kõikidele neile vigastustele ta kahtlemata seda olla saab. Tuletab mulle meelde mõnda filminäitlejat kusagilt komöödiafilmist, kus üksteisele demonstreeritakse lõike ja kuulihaavu kehal ja räägitakse, kui vapper ja kõva mees tegelikult keegi on, aga aitab nüüd sellest ATV õnnetusest. Hea, et nii läks ja mitte hullemini ning keskendume taas kaardimängule. Näeme, David Williams 9 paariga juhib seda selgelt siin. Tšekitakse siis peale Journey Bill Perkinsi poolt jaotus. David Williams ründab, panus 4600. Phil Helmut on praegu mõtlemas, mida ta teeb. Loobub 10 emad, aga siit järgi ei tulnud, pihta millegile ei saanud. 4 on pihta saanud Bill Perkins, aga noh, kas ta usub nüüd oma sellesse väiksesse paari? Bill Perkins jätkab filosoofiliselt. Kas inimestel 10 aasta pärast läheb paremini kui täna? Wouldn't that make me an optimist? Või mitte? David Williams ütleb, et jah, läheb. Aga David Williams on ise ka vaimukas. How I say it. How you say it. Kas see teeb mind optimistiks? I'm probably making a big bad mistake right here. Ja maksis Bill Perkins talle selle kinni, aga näeme, et tegi õige liigutuse, sest ta on pihta saanud nüüd 4 kolmikule ja Tšekib võtab rahulikult, seades nii lõksu David Williamsile. David Williams panustab 11 400. Min-raise. Ja Bill Perkins lööb üle. See üllatas praegu David Williamsit. Bill Perkins on ennem olnud väga agressiivne mängija, mänginud suhteliselt lahtise valikuga, lahtise diapasooniga. Ja Williams võib vabalt mõelda, et tal on 4 käes, aga ta maksab siiski selle panuse kinni. Ja pank 61 400 4 kolmikuga liigub Bill Perkinsile. And that wasn't the way it was supposed to, you know. I thought you didn't have anything. Perkins with the min-raise in the river, the little sneaky 4 in the river. So you weren't winning on the turn? I didn't think I was. What if you were winning on the turn? I might have been winning. Was I winning on the turn? No, we all know you were not winning on the turn. And deep down inside, you know you weren't either. But you love peeling cards to hurt people, so you did it. And ja täpselt nii. Phil Laak jagas selle jaotuse väga täpselt välja. Peale turni ei olnud Bill Perkins sees. Oleme tagasi lauas. Uue hooaja suure mängu esimene koosseis esimesel telepokkeri õhtul teie ees. Oh, that Phil. How do you know which Phil you're talking? You got 2 Phils, 2 Daves. This is going to be confusing. I'm going to go with 16-year-old Phil. Southern California. Yes, I blend. Connecticut? I would say about 75% LA, 25% Vegas. And then, you know, then I just drift around following poker a lot too.
Phil Laak rääkis meile siis ära, kus ta elab, 75% Hollywoodis, ta on, tema naine on Hollywoodi filmitäht. Ja ülejäänud aja siis on ta Las Vegases või kusagil pokkerit mängimas, aga see selleks. Praegu on ta leidnud taskust 8 ja rünnanud 1200. Joe Cara kuninga poisiga tulnud kaasa sellega. Phil Hellmuth, David Fishman ei mängi, aga Bill Perkins 5-6-ga tuleb kaasa. 7 S kuningas on lauas, näeme, Joe Cara on kõrgele paarile pihta saanud, aga see S rikub tal tunde selle ära. Tšekitakse flop läbi sõbralikult, Tönist tuleb lauda 7, veel üks kordus lauda. Näeme, et 94% juhib seda jaotust Kaada, loobus. Siit Perkins endiselt mängus, Joe Cara vastu Laak ja nüüd tuleb lauda 10. See asja ei muuda, Joe Cara on selle jaotuse võitnud, Perkins mida teeb? How you doing down there? Way on you. Got a technology question for you. No questions. No questions. All right, I check. Ja Bill Perkins tšekib ka Joe Cara. Joe Cara võtab kuninga paariga siit panga. I'm just scared of you. That watch was shining in my eye and scared me. Ja näeme siis agressiivsusfaktorit ja see on Joe Caral tõesti talle üldse mitte omaselt puhas 0. Kõige kõrgem on see selles lauas Bill Perkinsil, noh, ma usun, et me kõik nägime seda, ta mängib millega iganes, kõrge on see ka David Williamsil ja David Fishmanil. Ja siis tuleb sealt Phil Hellmuth. Nii, mastikaart Phil Laagilt, emand 3, sellega ta siiski ei mängi. Nüüd 5-6 mastist ja Joe Cara ründab 1200. Phil Hellmuth ei tule tagant kaasa. S kuningas, suurepärane kaart David Fishmanilt ja ründab vastu, tõste poti suurune 4800. Bill Perkins ei mängi, David Williams näeb oma lehti nüüd, S ja 9, sellega ta kaasa ei tule. Kui Cara, kes on täna konservatiivne väga olnud ja ka Lewis Cannon, keda pigem võib liigitada ju ka konservatiivsete hulka kuuluvaks, juba ründavad, siis S9 David Williamsi arvates ei olnud koht, kust mängida. Ja näete, et David Fishman siit suhteliselt lihtsalt ka selle võidu sellest jaotusest võtab. Ja näeme, et kasumis on Phil Hellmuth $54 100, David Fishman endiselt hästi $30 400 ning Joe Cara $1100. Bill Perkins on teinud oma miinust väiksemaks, aga endiselt 22,7 punases. David Williams 28,7 punases. David, you're up. How you feeling? I'm up. Sweet. I'm feeling great. Ning Amanda Ledemann on liikunud nüüd siis siin mängijate juurde, et teatada meile kurba sõnumit sellest, et tänane saade Big Game'i järjekordse koosseisu esimesest saatest on ka lõppenud. See tähendab seda, et me näeme täpselt samas seltskonnas, täpselt samal kanalil, milleks on Viasat Sport Baltic nädala pärast esmaspäeva õhtul. Oli tore, aga veel toremaks läheb, seda julgen mina teile lubada. Edu laudades, kohtumiseni! How's the arm? I am like a gazelle. I'm strong, I'm healing fast. Are you on pain meds? A physician told me you can heal between 1% and 5% faster if you just cut yourself off from all the meds, so I just stopped everything.